Мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстоны архайынц цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ егъау мадзӕлтты. Сарӕзтой профилактикон акцитӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты митыл разы ма кӕной. Хъусын кодтой районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн закъонхӕлдтыты ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, уый. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ ис, чырӕ телефоны фӕрцы адӕмы чи сайы, уыдоны нымӕц. Бонӕй-бонмӕ кӕнынц ӕрхъуыдыджындӕр. Банчы картӕтимӕ ӕмӕ СМС-хъусынгӕнинӕгтимӕ баст фӕливӕн миты схемӕтӕ ӕнӕуый дӕр бирӕ сты. Арӕхдӕр адӕмы сайынц цавӕрдӕр зынаргъ лӕвар рамбылдтат, зӕгъгӕ, хабарӕй. Ис иу сайды схемӕ, фишинг, зӕгъгӕ, интернеты пайдагӕнӕгӕн ахуыр ссылкӕмӕ куы ахизы ӕмӕ хи тыххӕй информаци йӕхӕдӕг куы бафыссы, уӕд. Находясь на просторах интернета. Интернеты тыгъдады мӕ цӕст ӕрхӕцыд цымыдисаг дуканийыл. Уӕй дзы кодтой лыстӕг хӕйттӕ компьютерӕн. Аргъ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Цы хай мӕ хъуыд, уый ӕндӕр дуканиты кодта дыууӕ хатты зынаргъдӕр. Фӕлитой мӕ гӕдымитыл нӕ ахъуыды кӕнгӕйӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ банчы картӕмӕ арвыстон. Дыууӕ боны фӕстӕ йӕ бамбӕрстон, сайд мыл кӕй ӕрцыд, уый. Уӕйгӕнӕгмӕ куы ныффыстон ӕмӕ дзы дзуапп куы нӕ райстон, уӕд ӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕххуысмӕ ӕрбацыдтӕн пъӕлицӕмӕ.